Jemput followers main mesin capit manusia. Nah, tuh, iya followers aku guys. Ayo mana? Ketemu juga. Kamu siapa? Aku Polos kakak yang mau main mesin capit manusia. Namanya siapa? Kenalan dulu. Evan. Evan. Akhirnya kesampaian juga diajak. Bisa dapat iPhone kan kak? Bisa? Udah masuk dulu aja. Ayo. Ayo guys, kita langsung berangkat ke tempat mesin capit. Kalau nggak dapet iPhone gimana? Nggak apa-apa. Gak apa-apa. Kali ini bakal beda, soalnya mata kamu bakal aku tutup biar ada tantangan ya. Semoga aku dapat banyak. Amin. Sedih banget dia cerita diejek sama teman-temannya gara-gara pakai HP Android. Alasan dia main mesin capit buat ngebuktiin ke teman-temannya. Penasaran banget kira-kira dia berhasil dapat iPhone atau enggak. Kaget banget hasil capitannya super banyak. Yang pertama kamu dapat boneka. Kamu juga dapat uang tunai nih, 1.500.000. Selanjutnya kamu dapat 2 koper nih. Ya. Kita buka bareng-bareng ya. 1, 2, 3. Ya Jong. Ya. Nangis rasanya. Jangan nangis. Selanjutnya koper yang kedua guys. 1, 2, 3. Woi. TV. Selanjutnya dapat TV nih, dapat TV ya. Ya. Gimana nih TV-nya bagus nggak? Gede sih bang. Kalau bisa duitnya aja bisa gak bang?